Жәларбжьаратәи агәабзиарахьчареи еиҿкаареи ҳанаҭо аинформациала, есышықәса миллионла ауааԥсыра аимҳәа ду ачымазара рыхьуеит. Уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Убри инамаданы, 1982 шықәса инаркны жәларбжьаратәи аимҳәа ду аҿагылара амш азгәаҭара аларгалеит. Иара убри ашықәсан ауп анемец амикробиолог Роберт Кох аимҳәа ду зырҿио ачымазара ҿкы бааԥсы Коха ҳәа изышьҭоу абактериа аниԥшаа. Аимҳәа ду ари инфекциатә чмазароуп, еиҳаракгьы иара аха знаҭо арԥҳақәа роуп. Уи инаҷыдангьы ауаҩы ицәеижь, ибаҩқәа, илақәа, инервтә система. Аимҳәа ду ауаҩы ихьыр ҟалоит ҳауала, аԥсшәа еибыҳәарала, аимҳәарала, ари ачымазара змоу имаҭәарқәа рҟынтәи. Иҳәатәуп абактериақәа аҳауаҿы 3-мз рыҩныҵҟа ишыҟоу, убри аҟнытә асаба зыҩноу ахыбрақәа аинфекциа аларҵәара иахыҵхырҭоуп. Симптомқәас иамоу, актәи асимптомс иамоу ауаҩы нас имч каԥсоит, ашоура шьҭихуеит. Ԥшьышықәса ҵуеит аимҳәа ду ахәшәтәразы ареспубликатә диспансер еиҭашьақәыргылоижьҭеи. Араҟа иахьатәи аамҭазы иааизакны аҽыхәышәтәра иахысуеит 87-ҩык ачымазцәа. Урҭ рахьынтә адиспансер аҿы ишьҭоуп 33-ҩык, егьырҭ аҩны рҽырхәышәтәуеит. Араҟа иҟоуп ԥшь-ҟәшак, ачымазара уадаҩны изхызго рыҟәша, уаҟа 10-ҩык рҟынӡа ишьҭоуп. Иҟоуп еиҳа имарианы изхызго рыҟәша, MDR ҳәа изышьҭоу аҟәша, ачымазаҩ ахәшәқәа инаало-инымаало ахьеилыркаауа, иара убас адкыларҭатә ҟәша. Зегь раԥхьаӡа иаҳҭо ацхыраара абра априемное отделениеҿ днеиуеит, уантәи аврач дихәаԥшуеит, ишәоит, ишоура гәеиҭоит, идавление гәеиҭоит, игәы ус шауа гәаҳҭоит. Нас иаҭаххар арентген ахь дықәҳҵоит, уа иҭаҳхуеит, дахәаԥшуеит. Икартина шыҟоу егьи зегьы. Иҟоуп иара убас ахәыҷтәы ҟәшагьы, аха анцәа иҟынтә араҟа иахьатәи аамҭазы аӡәгьы дышьҭаӡам ҳәа азгәалҭеит амедеҳәшьцәа реиҳабы Аида Даӷәызԥҳа. Абыржә ҳахьгылоу аҟәша аҟны ахәыҷқәа ротделение ҳәа иашьҭоуп. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, ҩышықәса раахыс ахәыҷқәа шьҭамлаӡац араҵәҟьа. Иааиуеит, ицоит, аҳақьым лҿы, ахәыҷқәа рҳақьым дҳамоуп ара, Аза Рутиуновна Арзуманиан. Нас уҩыза рыдлымбалаӡац араҵәҟьа ишьҭалҵартә еиԥш. Ус ишьҭоу ачымазцәа рыхшаа зегьы аконтактникқәа ҳәа изышьҭоу, убырҭ аауеит, игәалҭоит, анцәа иҟынтә ирымаӡам, профилактика ҟалҵозар, уи нас хәшәқәак рырҭоит, ирзылҩаауеит, ара ҳаԥҭека аҟынтә ироуеит, ирыманы аҩны ицоит, ианынҵәалак, нас иахьынхо аҭыԥ аҟны амбулаторный пунктқәа рахь инеиуеит, иргоит. Аимҳәа ду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер анаҩсгьы ҳтәыла араион цыԥхьаӡа иҟоуп амбулатортә пунктқәа. Аграфикқәа ҳамоуп, авыездқәа ҟаҳҵоит ҳарҭ раион цыԥхьаӡа, амашьына цоит, аврач дцоит, амедсестра дцоит. Иаҭаххар, нас анализқәа ааргоит, шьа, мокрота инаркны, нас уахь, арахь иааргоит. Уахь ахәшәқәа ргоит, ҩымчыбжьа рахьыз, ҩымчыбжьа знык-знык иныҟәоит. Ну, пункт цыԥхьаӡа. Ахәшәқәа ргоит, ачымазцәа гәарҭоит, егьуеит, абас абри аҩыза аграфик ҳамоуп. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ачымазцәа макьанаӡа ковид-19 аӡәгьы идрымбалаӡацт. Уи инаҷыдангьы иҳәатәуп аимҳәа ду зыхьуа рхыԥхьаӡара акырӡа ишагхаз. Ари ашықәсала уҳәозар, ицаз ашықәс иналаҵаны ачымазара зыхьуа иааиз рганахьала даара имаҷуп. Аиаша азыҳәан, иахьатәиала 87-ҩык, ааҩык рҟынӡа нас ахьыҟаз, 20-ҩык рҟынӡа рҽырхәышәтәхьеит ашықәс нас абжьара. Абас иоуп нас астатистикала иҟазар. Хәышықәса ирылагӡаны аимҳәа ду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер аҿы 375-ҩык ауааԥсыра ари ачымазара иаиааихьеит, аха иҟоуп иара убас аҽыхәышәтәра мап ацәызкуа, урҭ иааҳакәыршаны иҟоу ауааԥсыра рзыҳәан ишәарҭоуп. Ҳара ҳаԥсуаа хәыҷык зегьы ҳарцәыԥхашьоит, аҽыхәышәтәра ҳацәыԥхашьоит, ачымазара ҳацәыԥхашьоит. Аӡәы иаҳарҳәо ҳшәоит, ари зысҳәа ҳахьи, уи ачымазара ус иҟаӡам иара. Иухьыр ауеит, иумыхьыр ауеит, аха иузырхьуа иоуп иԥхашьаша, иузырхьуа. Уи ачымазаҩ дышьҭазароуп, дшихәышәтәроуп. Иааигәа-сигәа иҟоу ауаа еидмырхьырц азыҳәан, убри ихапатәы ақәҵаны ихы ихәышәтәроуп. Убри ауп зегь раԥхьаӡа иҟоу. Профилактикак аҳасабала ауаа ирабжьажәгои? Профилактикак аҳасабала ирабжьаҳго убри ауп, нас ианахәҭоу иааны рыҽгәарҭаларц, изыхьхьоугьы, ҩынтәгьы изыхьхьоу ыҟоуп. Убырҭгьы нас аамҭак, ҽҳәарак рырҭоит аҳақьымцәа, иааны рыҽгәарҭоит, 2 мз рахь знык, 3 мз рахь, шықәсык бжак абжьарагьы ааны ирыҽгәарҭоит, иҭырхроуп рыԥҳақәа, нас анализқәа егьиқәа абас зегьы гәарҭоит. Аимҳәаду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер иахәҭоу ахәшәқәа зегьы рыла еиқәнаршәоит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ачымазцәа зегьы рыхәышәтәра хәыда-ԥсадоуп, аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп, ҽнак хынтә акрырҿарҵоит, аха иагьа ус акәзаргьы, иҟоуп ауадаҩрақәагьы. Афлюорограф аус ауеит изы ауаа рацәаҩ гәаҭара рзыҳәан, аха уажәы аус ауӡом, ҩышықәса аҟара иҵхьеит. Иауазгьы иаҳа еиӷьын. Рентгеновская трубка изышьҭоу убри иаҭахуп. Уи азыҳәан аԥара аҭахуп ирацәаны. Иара убас адиспансер аҿы апроблема хаданы иҟоуп аспециалистцәа разымхара, еиҳаракгьы афтизиатрцәа роуп иаҳзымхо. Аҿар ирҭахӡам уи ахырхарҭала аус аура ҳәа азгәеиҭеит аимҳәаду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер аиҳабы Џьумбер Гәаԥиа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.